Acara selanjutnya, sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama akan disampaikan oleh Bapak Guru Marsum, mewakili panitia. Kepada beliau dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Tama-tama Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Hafid Fadli Blora Besuki sè bhâdhân kaulâ hormatè, jhughân kaulâ na'dhimi. Sè kaduwâ kalèna Al-Mukarram Kiai Haji Hasbiyallah sè dâtengnga dâri Sumber Malang. Sè dhân kaulâ ngormatè, tor jhughân kaulâ amolja'aghi Bapak Kapala Dhisa Sumber Arga, tor sadhâjâ perangkat-perangkatèpon sè dhân kaulâ ngormatè. Tor jhughân ta' loppa dâ' ka sadhâjâ grup hadrah Sabrina Al-Banjari sè bhâdhân kaulâ ngormatè. Tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemerintahan sè dhân kaulâ ngormatè, tor jhughân dâ' sadhâjâna para hadirin hadirat, muslimin muslimat sè sami-sami hadir dalam rangka pangajiân malem mangkèn sè dhân kaulâ ngormatè. Alhamdulillah, ta' loppa manjheng pojhi sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dimma dhân kaulâ sareng ajunan malem mangkèn bisa hadir, bisa aghin-pangghin, bisa apol-kompol dâ' ka tempat sè mobarok, tempat sè palèng rahmah. Èngghi ka'dinto di halaman Bhuju' Sulaiman sè ètempatè mangkèn bhâdhân kaulâ mangkèn panèka. Samoghâ è dhâlem pangajiânèpon kaulâ sareng ajunan tettep ngaollè rahmat, taufik sareng hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân kadhu kalèna shalawat beserta salam tettep èparèngaghi, ètojjhuwaghi dâ' ka junjungan kita, Nabina kaulâ sareng para ajunan, èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ngèbâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ molè jhâmanna petteng, èghibâ dâ' ka jhâman tèra'. Èngghi ka'dinto jhâman mangkèn panèka bânnya' perbedaan antar lambâ' bân mangkèn. Kajhâ' ngamojhân nèka kaulâ bân sampèyan nèka èparèngè tèra', mungkin ngaollè syafa'atta Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ tetteppa atoro' ka jhârân-jhârânèpon. Napa sè èdhâddhiyâghi sareng beliau ghâpanèka mangkèn panèka sè pon èkasajjhu sarengngan panitia, kaulâ selaku mewakili panitia, utamanya dâ' ka Bapak Kampong, nèka sè mangatasi dhibi' nèka sebelah selatan panèka ghi Bapak Am otabâ Suraji, nèka rèng ngodâ sè ngatasè pangajiân panèka. È malem mangkèn panèka ghi berhubung sareng sakanca'an. Anèka mè' bâdâ kahèlapan kasala'an otabâ korang nyampornaaghi mongghu ajunan, dhâddhi kaulâ anyo'on sapora karna rèng ngodâ sè ngatasè mangkèn panèka. Sè ka'dimma, moghâ-moghâ sajjhâna kaulâ ajunan tettep èparèng tekka hajhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna mangkèn panèka kaulâ bân sampèyan panèka sajjhâ nèka berhubung sarengngan Pa' Kampongnga sareng sakanca'an mabâdâ haul-haul mangèngati sè ngaghungè bhâbhâdhân bân bisa ngènga'è polè dâ' sè nyamana napa èngghi dâ' ka Syaikhona Kiai Hasyim Asy'ari selaku pendiri NU sanèka sè bisa ètoro'è ghâbây palangghârân kaulâ bân sampèyan. Ayo, moghâ-moghâ saterrossa kaulâ bân sampèyan nèka terrossa ngajhâlannaghi bâdâna parèntana NU Nahdlatul Ulama sè pon èterrossaghi èpimpin sarengngan para alim, para ulama. Moghâ-moghâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ tetteppa atoro'a parèntana. Napa sè dhâddhi kawâjibhân kaulâ sareng ajunan, moghâ-moghâ ta' adhinggâllaghiyâ. Yâ. Kaangghuy sangona dhunnya akhèrat, masalamet dhunnya akhèrat. Moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan, kaulâ ajunan bân sadhâjâna ta' adhinggâllaghiyâ sè dhâddhi kawâjibhân, dhâddhi odi' samporna dhunnya akhèrat. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka berhubung èkasossa, èkanèyat molaè dhimèn sè mabâdâ haul Kiai Hasyim Asy'ari, pendiri NU, tor jhughân saterrossa Kiai Abdurrahman Wahid nèka. Selaku onèng pemimpin se-Indonesia. Tahun berapa? Berapa tahun ya? Berapa tahun? Engko' ta' patè adâ' tuh, engko' min. Nah, makana kaulâ saporana ka-kanca nèka. Kangodâdhân kaulâ pon seppo, ta' patè paham. Ongghuna punèka tokang pidato kaulâ. Kèng terpaksa. Mangkèn nyebut kacangkolangan kahèlapan saporana. Kaulâ pangasep-seppo kè porang kaulâ nèka pon. Kurang lebih dari 70-an pon omor. Insyaallah, ngghi, ngghi, ngghi. Ngghi, pon seppo. Mènangka sè bâbâ nèka pon na'-ana' ghulâ dhibi'. Na'-ana' pon. Dhâri ghâpanèka, sè parlo èyahollaghi Bhuju' Sulaiman sè ngaghungè bhâbhâdhân Sumber Selatan, kaulâ bân sampèyan ngarè ngennengngè, karè nyampornaaghi, karè nerrossaghi sarengngan Bhuju' Maladi Burung panèka sè ngaghungè bhâbhâdhân pertama Sumber Selatan, otabâ Sumber Tengah Lao', tor jhughâna saterrossa dâ' ka Kiai Abdurrahman Wahid ka'dinto. Otabâna bânnya' sè ngoca'aghi Kiai Gus Dur. Nèka maropakan bânnya' tadhinggâlân dâ' kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Adhinggâl ponapa? Adhinggâl nandinan ca'èpon rèng ghunong, mon ta' pèngèn bhender palantara'an Kiai Abdurrahman Wahid sabellunna mimpin Presiden se-Indonesia, ta' mungkin ghulâ ajunan sebagai pèngghirân nèka, belum tantu andi' kasampornaan kabhunga'an. Palantara'an, palantara'an ghânèka bânnè pas cè' parcajâna songghuna kacauali Allah sè aparèng. Coma palantara'an, sadhâjâna manossa nèka lèbât dhâri palantara'an. Dhâri usahana ghulâ bân sampèyan nèka lèbât palantara'an dhâri Kiai Abdurrahman panèka otabâ Kiai Gus Dur. Nèka, ghi' jhâmanna lambâ', ghulâ bân sampèyan nèka abhâbhât dâ' lao' nèka èru-buruwi. Nah, ta' ollè satahap kana pon ètoto. Ta' sanèka, ta' bisa nyampornaaghi, ta' nyennengngaghi dâ' kaulâ sareng ajunan. Tapè mon samangkèn dâri jhâmanna Gus Dur ca'èpon kasar-kasar. Èka pas bâdâ perencanaan sanèka-sanèka sampè' mangkèn, ghâruwa sampèyan arassa'aghi ampon. Sadhâjâna masyarakat Taman Korses jhughânan Sumber Selatan, termasuk Sumber Argo, anèka pon èpantekka hajat, insyaallah ta'ala, lèbât palantaran. Tapè jhâ' loppa polè, bânnè ghun nèka, jhâ' ghun enga' dâ' ka Kyai Hasyim Asy'ari, ghun coma jhâ' enga' dâ' ka Gus Dur malolo, napa sè dhâddhi kawâjibhân. Sè dhâddhi kawâjibhân, moghâ-moghâ sareng ajunan sadhâjâ ta' adhingghâllaghi, yâ. Nèka. Pangèranna sampèyan nèka kodhu kènga'è, Allahna jhâ' dhingghâl kèya kodhu kènga'è. Sèra sè mangèranè kodhu bân sampèyan kodhu èkènga'è. Sèra sè ngaratonè dhisana sampèyan kènga'è. Akadhi pa' kampong. Anèka Pangèranna kèya. Pangèranè ngowasaè, ngobâsaè, ngatasè empèyan. Tapè mon Allah sadhunnya, nèka seluruh ummatta. Nèka mon Allah. Ghânèka wajib èsembhâ bân kaulâ bân sampèyan. Mangka ghânèka sè parlo èkalako. Mangka dhâri ghâpanèka mangkèn nèka mabâdâ haul-haul panèka nètèpaghi saterrossa kaulâ bân sampèyan. Nyoprèya èpasalamet dhisana. Nèka sami-sami nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nyamana ponapa bhuju'-bhuju' nèka moghâ-moghâ èpasamporna, insyaallah Subhanahu wa Ta'ala. Èpasennengnga sabhâligghâ kaulâ bân sampèyan nèka, moghâ-moghâ èpasennengnga, èpabhunga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lèbât sabâb otabâ barokana para pembapat tor jhughânan nèka dâri sajjhâna para alim, para ulama, para auliya. Nèka kantos sakadhâr dhi bhâdhân kaulâ, mè' bâdâ korang lebbina. Karna bhâdhân kaulâ nèka rassa gugup, nah. Karna kaulâ pon seppo, pon lopot, mit-amit sè nyamana bâbâjân alias ghighi nèka pon sobung sakalè. Pangabâsân korang. Insyaallah nèka pon dâ' remma ra'-para' jâgâna. Maka dhi kanto dâ' ka na'-ana' kaulâ dhibi', bâdâ kanto nèka poy-kompoy. Mè' bâdâ sala lopot kaulâ nyo'on sapora, sapora'aghi kaulâ. Karna mon ta' èsapora'aghi bân na'-ana' nèka, mè' matèn kaulâ ta' samporna, ta' sanèka ghun. Tapè mon èsapora'aghi, insyaallah kaulâ èpasamporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhi ka'dinto, dhân kaulâ mewakili panitia, mè' bâdâ sala lopot, kennengngan korang nyennengngaghi tempat panèka, otabâna jaminan mè' korang manikmati dâ' ka para ajunan sadhâjâ, dhân kaulâ selaku panitia anyo'ona sapora sè ta' mangghi bâtes. Dhi ka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ korang lebbi anyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan. Untuk sambutan selanjutnya mewakili Kepala Desa Sumberargo yang akan diwakili oleh beliau Sekretaris Desa Sumberargo, Bapak Sugianto atau Pak Nuri, kepada yang terhormat, waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Al-Mukarram Kiai Haji Hafid Fadli, sè dâtengnga dâri Blora Bisoke, Situbondo. Sè kaduwâ'ân, Al-Mukarram Kiai Haji Hasbi Allah, sè dâtengnga dâri Telogosari, Sumbermalang, Situbondo. Sè bhâdhân kaulâ hormatè dâ' ka Pa' Kampong sareng tokoh agama, tokoh masyarakat, bu-ibu sè hadir neng è malem samangkèn ka'anto. Salawat bân salam torè atorraghi dâ' ka junjungan kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma sè ngèbâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Nèka bâdâ sè èkaloppaè ghi' polè, dâ' ka grup Hadrah Sabrina Al-Banjari. Bapa'-bapa', ibu-ibu sè bhâdhân kaulâ hormatè, dhân kaulâ makkèlè Pa' Tèngghi, karna Pa' Tèngghi ta' bisa hadir, bâdâ sèttong hal sè ta' bisa napa ghi' ta' anu neng è lowar. Dhân kaulâ ta' acarama'a, karna mon acarama bâdâ beliau-beliau. Dhân kaulâ selaku pemerintah dhisa sangat mator kaso'on dâ' ka Pa' Kampong sareng masyarakat Sumber Selatan. Dhân kaulâ ghun matoro'a jâgâ kakompakanna, jâgâ kaamananna ghânèka. Karna mon pon aman, pon kompak, insyaallah dhisa nèka bân masyarakatta nyaman. Karna ma' sanèka, mon pon ta' aman, sè jellassa masyarakat noro' gelisah. Pas mator kaso'on polè dâ' ka masyarakat Sumber Selatan, mè' bâdâ pelayanan korang memuaskan, torè abâk-rembâk. Entar ka kantor dhisa, jhâ' ghun sen-pessenan. Karna mon sen-pessenan nèka mè' terkait bhâreng data napa, pas kalèro, sè aghâbây ghi' èsala'aghi polè. Poko' entar ka kantor dhisa, marè ghânèka entar ka compo'na Pa' Tèngghi mènta tanda tangan. Jhâ' pasala, jhâ' entar ka compo'na Pa' Tèngghi kaadâ', pas buru ka balai. Ghi' tèkèr palèman ca-kanca sè bâdâ è balai. Mangkana ghulâ menghimbau dâ' ka masyarakat, khususnya padukowan Sumber Selatan, nèka jhâ' ghun tèp-nètèp. Kadhâng KTP bâdâ persyaratan napa, nètèp. Ta' saè, karna mangkèn bhuto data sè valid, ya, nè. Karna terkait enga' pupuk, mangkèn pupuk kan sulit. Nèka bâdâ pendataan, mon Pa' Kampong mènta KTP, dhuli bâgi, bânnè pas èjhuwâl KTP-na. Karna data mangkèn kadhâng makè pon èbâgi, èajuwâghi, kadhâng ta' ollè. Mangkana khususnya Pa' Kampong ta' osa sengka bân masyarakat, Pa'. Masyarakat sanèka kèya. Terkait bhâreng data mangkèn sala saangka sobung pon. Dan ghulâ sangat asokkor dâ' ka padukowan Sumber Selatan, kanto pon kompak nga' nèka makè pon ghi' bâdâ sè masadhâ bhâlta napa nèka. Dan ghulâ ta' lanjhâng lèbâr, mungkin saka'anto dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan. Semoga apa yang telah disampaikan atau yang menjadi himbauan kita bisa melaksanakannya. Acara yang kelima, kita masuk pada acara inti, yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh beliau, Al-Mukarram Kiai Muhammad Hafidz Fadli, pengasuh Pondok Pesantren Raudatul Mustarsyidin, Blora, Besuki. Kepada beliau, waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ba'atsa nabiyyana sayyidana Muhammadan rahmatan lil anam. Wakhtassahu bi syari'atin samhatin mustamilatin 'alal hikami wal ahkam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul quddusus salam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu afdalul anam. Wa sallama tasliman katsira ila yaumiz ziham. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar, sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Amma ba'du. Ashabal fadilah, para alim wal ulama, para masyayikh, para kiai, tokoh masyarakat, sadhâjâ pengurus NU, baik syuriah atau tanfidziyah, sè sami-sami bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Wa nakhussu bidzikri akhina fillah walillah, guru kita semua, beliau Kiai Haji Hasbiyallah, selaku pangasuh Pondok Pesantren Sabda Rianada. Mudah-mudahan umurnya diberkahi oleh Allah dan perjuangannya mendapatkan ma'unah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau banyak mendidik, tidak hanya dengan kata-kata, tapi banyak mendidik dengan sikap. Jangan dikira orèng ngajhâr panèka dengan hanya alif ba ta sa, bhunten. Ada yang mengajarkan tentang akhlak, tentang sikap, bagaimana sikap yang benar. Beliau adalah orangnya, di samping mengajarkan tentang ilmu agama, juga beliau memberikan contoh yang baik kepada masyarakat. Dengan tawadhu'nya beliau, dengan kesederhanaannya beliau, mudah-mudahan dipanjangkan umurnya yang barokah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semua keluarganya dijaga, dan pondok pesantrennya menjadi pondok pesantren yang mubarakah fid dini wad dunya wal akhirah. Tak lupa pula Pak Guru Mansur yang ada di tengah-tengah kita, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân jhughânan Bapak Kepala Desa Sumber Argo beserta Sekdes, Pak Kampong, Pak RT, bân sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ ta' onèng asmana sèttong per sèttongnga. Tanpa mengurangi rasa hormat, ta'zim, bân takrim bhâdhân kaulâ dâ' para ajunan sadhâjâ. Hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah, ta' loppa jhughân jam'iyah hadrah Sabrina Al-Banjari yang kita banggakan bersama. Teruslah bersolawat karena Allah dan teruslah istiqomah bersolawat sampai tumbuh rasa cinta kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan rasa cinta kita kepada beliau, kita bisa meneladani dan meniru tingkah laku beliau, akhlaknya beliau, hingga kita menjadi orang yang selamat dunia dan akhirat. Hadirin hadirat muslimin muslimat sè rahimakumullah. Ngèrèng kita pertama-tama memanjatkan puji syukur alhamdulillah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ limpahan rahmah, nikmah, ma'unah beserta hidayahnya, kong-langkong nikmat iman, nikmat Islam. Mudah-mudahan kedua nikmat yang sangat berharga, yang tidak bisa dihargai dengan apapun, Nikmat Islam dan iman yang ada di dalam hati kita, yang ada di dalam dada kita. Mudah-mudahan terus tertancap di dalam hati kita sampai kita menghembuskan nafas terakhir dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân jhughânan dengan nikmat sehat, nikmat kesempatan, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa along-polong, bisa èkan-bângkin neng è tempat sè mubarakah ka'dinto, di dalam rangka tasyakkuran, selamatan desa. Yang pertama, yang kedua, haul para pembabat tana Sumber Argo ka'dinto. Kong-langkong para muassis NU, di antaranya Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif sebagai guru daripada Ki Hasyim Asy'ari, termasuk juga Ki Hasyim Asy'ari dan Ki Abdurrahman Wahid yang lebih dikenal dengan Gus Dur. Bân jhughânan para pembabat sè bâdâ neng Taman Argo, Sumber Argo ka'dinto, èngghi ka'dinto Bhuju' Sulaiman, Bhuju' Melati, Bhuju' Melati Korong. Mudah-mudahan dengan kita memperingati dan ngeholi beliau, mudah-mudahan kita mendapatkan barokahnya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salatullah wa salamuhu mudah-mudahan tercurah limpahkan keharibaan junjungan kita, idola kita, kekasih kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon nonton bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâ' lan-jhâlân sè èridhoi sareng Allah, bân moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ghu'-agghu' pada hari kiamat diakui sebagai umatnya dan mendapatkan syafaahnya, bân èkapolong neng è sowarghâna Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin para undangan, para warga Sumber Argo. Sumber Argo sè sami-sami bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ngèrèng sabellun dhân kaulâ abu-dhâbu, dhân kaulâ sareng ajunan bertawassul dhimèn dâ' ka para beliau-beliau sè èhaolè mangkèn, terutama ca'èpon sè ghellâ' para pendiri NU. Karena dengan barokahnya beliau, termasuk juga Gus Dur, maka masyarakat ka'dinto kesejahteraannya panèka semakin meningkat. Abhâbhât alas panèka sobung sè alanglang, manabi sabellunna naèbâng-tabâng sareng Perhutani, manabi mangkèn bebas dengan jasa beliau, masyarakat Sumber Argo panèka kesejahteraannya panèka meningkat. Mudah-mudahan terus meningkat dan semakin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وأهل بيته. وإلى حضرات جميع مؤسسي نهضة العلماء، شيخنا ومربي روحنا، حضرة الشيخ كي هاشم، كي محمد خليل بن عبد اللطيف، كي هاشم أشعري، كي عبد الرحمن وحيد، وإلى حضرات الشيخ Bhuju' Sulaiman, Bhuju' Melati Korong. أن الله تغشاه بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم. شيء لله ولنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Asokkor panèka tarètan èstona ta' cokop dengan ucapan alhamdulillah. Sokkor sè saongghuna ka'dinto صرف النعم إلى ما يرضى به المنعم. Sè èkoca' sokkor panèka aghuna'aghi nè'mat sè èparèngaghi Mun'im, sè èparèngaghi Allah, sè aparèng nè'mat dâ' ka bhârâng sè èridhoi sareng Allah. Panèka nyamana sokkor. Panjhennengngan èparèngè bârâs salamet sehat, èbhâkta ka masjid, èbhâkta asolat. Panèka bâgiyân dâri syukur. Walaupun panjhennengngan ta' ngoca' alhamdulillah, itu adalah bagian dari syukur. Panjhennengngan èparèngè ontong panènna, èparèngè ontong kopina. Bagaimana cara mensyukuri? Apa cukup dengan alhamdulillah? Èngghi jhughân. Tapi tak cukup dengan alhamdulillah, tapi harus dikeluarkan. Manabi nyampè' satu nisab, umpama ta' dâpa' sanisab, panèka pakalowar sadhâka'aghi kepada orang-orang yang membutuhkan, termasuk kaum du'afa, orang-orang yang lemah, orang fakir miskin, dan anak yatim panèka disisihkan dari harta yang ada pada kita. Karena harta yang ada pada kita, di situ ada haknya fakir miskin. Mangkana kadhâng taon lombo' èparèngè ontong, taon mangkèn èparèngè ta' ontong, umpama, naudzubillah. Mungkin kesalahannya terletak bagaimana cara kita mensyukuri nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang kita panèka terlalu mergem. Padahal ketika kita memberikan sesuatu kepada orang lain, kepada kaum du'afa, fakir miskin, tatangghâna yang tidak mampu, pada dasarnya panèka mempercepat jhâ' sènga' ju-kajuwân panèka, sodakoh, zakat panèka bhuthok ka dhunnyana panjhennengngan. Dhâddhi, manabi panjhennengngan terro subura dhunnyana, terro bânnya'a ontongnga, maka perbanyaklah sodakoh. Panèka bânnè ca'èpon dhân kaulâ panèka. Dhâbuna Rasulullah. Rasulullah adhâbu, "Ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Harta yang kau sedekahkan, yang kau berikan kepada orang lain, tidak akan pernah berkurang. Kalau secara matematika èngghi, 10 èkorangè sèttong jelas korang sasanga'. Tapi keberkahan yang akan diberikan oleh Allah panèka luar biasa. Mangkana Rasulullah sampai adhâbu, "Ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Sampai adhâbu tello kalè Rasulullah. Tidak akan pernah berkurang sedekah yang kau berikan kepada orang lain, bahkan akan terus bertambah dan bertambah dan bertambah. Tello kalè Rasulullah sè adhâbu mènta. Mon ta' parcajâ ka Rasulullah, kafir dhân kaulâ sareng panjhennengngan, Pak. Bân Rasulullah panèka tidak punya kepentingan kaangghuy lècèk, Pak. Manabi dhân kaulâ lècèk ada kepentingan, Pak. Sèttong conto umpamana, dhân kaulâ lècèk ka binè polana abinè duwâ' umpama, Pak. Kèng bhunten, tarètan. Kèng bhunten. Lècèk karena saya punya kepentingan, anapa? Notobi binè sè ngodâ, kèng bhunten. Nèka conto, ghun conto. Ghun conto, bhunten. Ada kepentingan kita. Tapi Rasulullah bhunten tidak punya kepentingan kepada kita. Amalla pon cokop. Amalla cokop. Tidak punya kepentingan dengan kita. Sampai adhâbu tello kalè, "Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad," tello kalè. Tidak akan pernah berkurang sedekah yang kau berikan kepada orang lain dengan bentuk syukur kita kepada Allah. Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Bahkan akan terus bertambah dan bertambah dan bertambah. Mon panjhennengngan terro soghiyâ, pabânnya' sadhekah. Terus seperti itu. Dengan catatan, dengan catatan panjhennengngan asodakoh karena Allah. Mon panjhennengngan asadhekah terro ètambâ'âna polè bi' Ghustè Allah, lha panèka bukan karena Allah nyamana. Panjhennengngan seperti membuang sampah ketika kita memberikan sedekah kepada orang. Jhâ' nga'-kènga'è, Pak. Mon ghi' nga'-kènga'è, ta' ikhlas berarti. Engko' lambâ' aberri' pèssè 100 juta ka orèng, nah, èkènga'è nyamana. Seharusnya kalakowan bhâghus nèka tak usah diingat, seperti kita membuang kotoran. Bâ'-bâdâ'â, pangapora saporana. Bâ'-bâdâ'â orèng angèngè' panèka ènga'è polè. Sè ghellâ' mon kaloppaè, kan. Seperti itulah ikhlas. Jhâ' nga'-kènga'è. Jhâ' tabâlik mangkèn. Mon bhâghus èkènga'è sampè' towa èkènga'è, mon ta' rowa kèng, mon ta' kèng ètolong engko', kan. Pagghun nongngep satèya, san la jhâjhâ pas ta' enga' polè ka engko'. Jangan seperti itu. Sanajjân orèng sè ètolong sareng panjhennengngan ta' males ka panjhennengngan, bâdâ Allah sè nemmo. Dengan caranya Allah akan membalas. Manabi panjhennengngan aberri' ka sèttong orèng terro èbâlessa bi' orèng panèka, rogi panjhennengngan. Wong ini juga lemah, tidak punya kekuatan apa-apa. Èngghi mon parèngè jhâjhâ, mon parèngè talpos kèya umpamana, tinggal harapan kita. Tapi kalau kita memberi sesuatu kepada orang lain dan itu dianggap hilang semuanya, lah ini namanya ikhlas. Akan ditambah oleh Allah sampai tiga kali. Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Bân seharusnya kabhâghusân itu harus dilupakan. Nisyanul hasanatil madiyah. Panèka tandhâna orèng-orèng, tandhâna orèng-orèng sa'adah fid dunya wal akhirah. Melupakan kebaikan yang diberikan dan yang dikerjakan setiap hari. Tekka'an pon dâina takèr, celleng asojud ka Ghustè Allah, ta' acarèta ka orèng, ta' enga'-kènga'è, sè pentèng pon asolat. Tapi ketika bertemu dengan sesuatu kejelekan, dusana bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan, pernah la nyala ka tatangghâ, pernah dusa ka Ghustè Allah, pernah dusa ka orèng laèn, ini terus, harus terus diingat. Dan kaulâ pernah, naudzubillah, pernah azina, pernah matè'è orèng umpamana. Ini harus terus diingat. Parlona ponapa? Agar kita panèka punya kesempatan untuk bertobat. Dhâddhi, kabhâghusânna jhâ' kènga'è, jhubâ'ân panjhennengngan kènga'è. Maka dengan cara itu, kita akan semakin tawadhu kepada Allah, akan semakin andhâp asor è adâ'na orèng. Karena merasa abâ'na itu tidak lebih baik daripada orang lain. Mangkèn kan tabâlik. Mon bhâghus sè èsebbhut, wah, wah, lambâ', ghi' anu, ètolong engko', satèya. Mon la jhâjhâ ta' enga' sakalè, bân. Rugi panjhennengngan mènta bâlessan ka manossa. Rugi, rugi rajâ, tarètan. Jhâ' mènta bâlessan ka manossa. Istiqomah terros asodako panjhennengngan, jangan minta balasan dari orang lain. Bân sodako pan iyâ tidak harus banyak, bhunten. Yang penting istiqomah. Bân Jum'at atau bân arè nyambâ' 1.000, 3.000, 10.000 ka masjid, mah. Yang penting terus istiqomah, kan. Tekan 100.000. 10 taon buru aberri' sakalèyan, umpamana. Tapè 10.000 aberri' ghân ka masjid, ka madrasah, man. Bân arè, umpamana. Itu bisa mengalahkan sè 100.000. Dan jangan diingat-ingat. Jhâ' kènga'è bhâghussa panjhennengngan, kènga'è dusana panjhennengngan. Biar ada kesempatan untuk bertobat kepada Allah. Panèka tandhâna orèng bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Dhâddhi, nisyanul hasanatil madiyah wa dzikrudz dzunubil madiyah. Dhâddhi, menghilangkan, mengingat, melupakan kebaikan-kebaikan yang pernah kita kerjakan dan melupakan kebaikan-kebaikan yang diberikan kita kepada orang lain, dan juga mengingat dosa-dosa yang pernah kita kerjakan. Tandhâ-tandhâ orèng panèka bhâjjhrâ polè, tarètan. Panèka nazruhu ila man fauqahu fid din. Ngoladhi ka orèng sè lebbi tèngghi aghâmana. Maksoddhâ ponapa? Manabi bâdâ orèng bhâjheng ka masjid, bhâjheng asolat, panjhennengngan panèka melihat orang itu, "Kuh, arowa hebat. Arowa hebat, engko' kodhu lebbi bhâjheng bân istiqomah bi' orèng rowa." Nazruhu ila man fauqahu fid din. Maka ada semangat untuk beribadah. Mon panjhennengngan ibadah ngabâs ka orèng sè è bâbâna panjhennengngan, ghi, ta' kèra asolat, bhunten. Ya, rowa, rang-rang ka masjid mana. Dinah la, jân. Engko' sè pentèng ka masjid. Di-budina kewajiban-kewajiban yang diperintahkan oleh Allah ètinggal. Karena apa? Karena melihat yang lebih di bawahnya. Seharusnya kalau urusan agama, ngolatè sè ngattas. Tapi ketika kita urusan dunia, ngolatè sè è bâbâ. Agar ponapa? Biar kita bisa bersyukur kepada Allah. Panjhennengngan èparèngè sepeda motor, alhamdulillah. Èparèngè kellar mellè sepeda. Sanajjhân ta' kellar mellè mobil, alhamdulillah. Tèmbhâng tatangghâ rowa ghun andi' sepeda engkol, alhamdulillah. Karena ngabâs ka bâbâ bisa alhamdulillah. Manabi panjhennengngan ngolatè ka attas, ta' kèra asokkor, bhunten. Huh, dâ' remma engko' sè bisa mellè mobil, padahal panjhennengngan ngaghungè sepeda motor mapan. Ta' kèra ghellem asokkor karena melihat yang lebih atas. Tapi ketika melihat yang lebih rendah, maka kita akan mudah untuk bersyukur kepada Allah. Dan dengan bersyukur itu, nikmat akan ditambah oleh Allah. Asal andi' sepeda motor bisa mellè mobil. Asal romana biasa menjadi roma sè mapan. Karena melihat yang lebih bawah, alhamdulillah. Ngabâs ka bâbâ polè sè andi' sepeda engkol, alhamdulillah. Engko' èparèngè kellar bi' Ghustè Allah mellè sepeda engkol, man. Ètèmbhâng tatangghâ rowa ta' kellar mellè sepeda kana. Alhamdulillah, sambi dal-bedalan. Alhamdulillah. Sè ta' andi' sepeda, alhamdulillah. Engko' alhamdulillah, parèngè sehat, ghi' kellar ajhâlân. Ètèmbhâng tatangghâ rowa stroke. Sampè' satèya ta' bisa mandhâ'. Soghi mon polana, tapi tak bisa menikmati apa yang menjadi kekayaannya. Adhâ'âr satè, èlarang bi' dokter, pon jhâ' ngakanan satè. Adhâ'âr ko' sapè ta' ollè kolesterol, can. Adhâ'âr nèka ta' ollè. Napa sè ollè? Sè jhâghung, can. Jadi, semua manfaatnya punya kekayaan ketika sehat itu dicabut oleh Allah. Mangkana nikmat kedua setelah nikmat iman dan Islam, bânnè nikmat bârâs, nikmat sehat. Sokkorè. Tekka' ta' andi' pa-ponapa, man, alhamdulillah, engko' ghi' bisa ngakan nyaman, ajhâlân ka Teggal ghi' nyaman, man. Dan ghulâ ngaghungè kanca hajji panèka. Sahabana bânnya'. Dan ghulâ ngoca', "Jih, dâ' remma sampèyan mon sahabana." Jhâ' rèng nya' sahabana, sahabana parèngaghi ka orèng, sampèyan pas bârâs. Saparo, ya. Ta' osa saparo. Sabâ ghulâ, roma ghulâ, ghulâ kalowar roma. Kala' kabbhi kor ghulâ bârâs dâri stroke, ghulâ alakowa polè. Kala' kabbhi kèna sobung parlona. Luar biasa. Nikmat sehat panèka kadhâng bi' orèng ta' èsokkorè, padahal nikmat yang luar biasa. Panjhennengngan bisa ngarè' kan polana sehat, ya. Bisa alandhu' ka Teggal bi' polana sehat. Kadhâng ta' asokkor ka Ghustè Allah. Padahal nikmat yang luar biasa, tekka' ta' andi' sepeda motor, sè penting bhâdhân sehat, kadhâng bisa alako. Padahal kanca dân ghulâ, ta' osa sampè' saparo. Pondhut kabbhi, bahkan roma geddhong dân ghulâ bân kala' pon. Kor ghulâ èparèngè bârâs bi' Ghustè Allah, kala' kabbhi ghulâ alakowa polè. Betapa mahalnya nikmat sehat, man. Mangka sokkorè. Dâ' remma ca'èpon ghellâ', sokkor panèka sarfun ni'am ila ma yardha bihil mun'im. Aghuna'aghi nikmat yang diberikan oleh Allah kepada sesuatu yang, menggunakan nikmat yang diberikan oleh Allah kepada sesuatu yang diridhai oleh Allah. Panèka sokkor. Bânnè ghun alhamdulillah, alhamdulillah malolo. Panèn tatangghâna ta' mèlo. Panèka korang sokkor. Hadirin sè hadirat sè sami-sami bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Acara haul panèka, tarètan, manabi yang dihaulè panèka orang-orang sè karaddhu ka Allah, lebbi-lebbi orèng walina Allah. Seperti Ki Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, seperti Ki Hasyim Asy'ari, seperti Ki Abdurrahman Wahid, bân bhuju'-bhuju' sè bâdâ panèka, yang dapat manfaatnya panèka tarètan, dân kaulâ sareng panjhennengngan, Pak. Yang dapat manfaatnya dân kaulâ sareng panjhennengngan, Pak. Bukan beliau-beliau. Anapa? Karena amalla beliau pon cokop, Pak. Padâna gelas, Pak. Gelas panèka mon pon possa', aghili napa enten mon èsèlènè aèng? Aghili kan, ghi? La ghilina panèka aghili ka orèng sè maca Fatihah, aghili ka orèng sè maca tahlil, aghili ka orèng ka sè maca sholawat. Kanjeng Nabi èsholawati bân arè, bânnè Kanjeng Nabi bhuto sholawat. Dân kaulâ sareng panjhennengngan bhuto ka Kanjeng Nabi, dâri sholawat ka'dinto, maka barokah dan syafaat akan mengalir kepada kita. Berarti yang diuntungkan bânnè Kanjeng Nabi, tapè dân kaulâ sareng panjhennengngan sè maos sholawat. Manabi orèng-orèng sè rajâ dhusa, panèka dapat kedua-duanya. Sè èkobhur panèka dapat pengampunan dari Allah, sè maos panèka ollè ghânjhârân dâri Allah. Sanajjân pon nahlillaghi orèng panjhennengngan, sabellun dâpa' ka sè èsajjhâ, ka sè èhususaghi panèka, maka sè maos kaadâ' panèka èghânjhâr sareng Ghustè Allah. Panjhennengngan ta' rogi nahlillaghi tatangghâ sampè' pèttong arè, bahkan sampè' 40 arè ta' rogi. Karena apa? Karena panjhennengngan èbâjâr jhâ' sènga' orèng alako, èbâjâr kaadâ' sareng Ghustè Allah sebelum nyampe kepada mayyit itu. Dhâddhi sobung rogina panjhennengngan. Sè la ollè nasè' kadhâng ollè berkat, man. Ollè du kalè, man. Ghi' ollè ghânjhârân. Bân Fatihah panèka sè èmaos sanajjân èhususaghi ka orèng 10, ta' pas ètal-pètal padâddhi 10, bhunten. Tetep 10 orang itu dapat satu per satu dari Fatihah, man. Bânnè pas ètal-pètal, bhunten. Tahlil sakalèyan, bânnè pas tahlil èghi-bâghi ka orèng 100, bhunten. Semua pahala Fatihah dan tahlil itu, setiap almarhumin, almarhumat sè èhaul panèka dapat satu per satu dari tahlil itu. Ta' èkorangè sedikit pun. Bân jhughân sè maos, sè ollè kaadâ'. Mangkana sobung rogina nahlillaghi orèng. Jadi, wah, ta' tao tahlilan. Mon bâdâ tatangghâna matè, ta' tao entaran. Dina jhâ' entarè la. Lah, panèka zalim nyamana tarètan. Sè la tatangghâna rata-rata èpènthongè bi' malaèkat, ta' kantha kèrèm Fatihah sareng panjhennengngan. Nèser. Sobung rogina. Jhâ' panjhennengngan ta' maotang, bhunten. Èbâjâr kaadâ' jhâ' sènga' orèng alako. Èbâjâr kaadâ' sareng Ghustè Allah. Mangkana sobung rogina. Maos Fatihah tengnga tatangghâna tarètanna sebbhut rowa ghi' odi'na. Cè' openna kan, Dok. Engka engko' Fatihah jhâ' ghun rèng seppona dhibi', man. Anapa masa ka'dinto? Ta' èkorangè Fatihana panjhennengngan. Tang rèng towa ollè saparo dhâggi' mon bâgi ka tatangghâ polè. Bhunten. Bhunten. Ta' èkorangè, bhunten. Dhâddhi, panèka sifat Rahman dan Rahimnya Allah, sifat belas kasihnya Allah. Dhâddhi, sanajjân pon Fatihah sèttong, èhususaghi ka orèng 100, pagghun sè 100 ollè sèttongan, bânnè sèttong panèka ètal-pètal bi' ka orèng 100, bhunten. Terutama sè maos ollè kaadâ' bânnè. Mangkana ngèrèng, jangan menaruh rasa dendam, jangan menaruh, istilahnya orèng dhisa bânnè, jhâ' noraè orèng. Rasulullah panèka hatinya penuh dengan cinta. Rasulullah panèka hatinya penuh dengan cinta, tidak ada dendam sedikit pun. Napa Rasulullah hidupnya enak-enak saja? Bhunten, bâdâ tatangghâna sè kafir, bâdâ. Bâdâ sè dhâddhi panyakè' duwâ'ân panèka. Bâgiyân abu-abu panèka, Abu Jahal bi' Abu Lahab. Tapi Rasulullah tidak punya rasa dendam. Bahkan pernah Rasulullah panèka setiap hari ka pasar panèka adhulâng orèng seppo sè buta, dan itu orang kafir Yahudi. Bân arè ka pasar ghun adhulâng orèng. Napa ketika èdhulângè orèng panèka tarètan? Sè la èdhulângè, Panèka apèsowan ka sè adulang. Ketika adulang Rasulullah panèka ngaranyam orèng Yahudi panèka. Jhâ' noro'an Muhammad, padahal sè adulang panèka Nabi Muhammad. Bâ'na tao Muhammad, Muhammad rowa kurang ajar. Muhammad rowa anu, pokokna so-pèsoè. Padahal sè adulang panèka Nabi Muhammad. Èdulang dengan lemah lembut panèka. Polana seppo sudah tidak mampu apa-apa karena seppo buta. Bân arè tekka' èpèsoè Kanjeng Nabi, man èdulang terros. Jadi dalam hati Nabi kita, baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada rasa dendam, yang ada hanya rasa cinta. Sampai ketika beliau meninggal, Sayyidina Abu Bakar panèka mator ka rajina Sayyidah Aisyah, "Kalakowan apa sè ta' èlakonè bi' engko'?" Kalakowanna Nabi Muhammad. Sayyidah Aisyah panèka adhâbu, "Sobung. Sadhâjâ kalakowanna Kanjeng Nabi èlakonè sareng para sahabat, termasuk panjhennengngan. Tapè bâdâ sèttong." "Apa, jâ?" "Kanjeng Nabi panèka bân arè ka pasar." "Pas apa sè èlakonè è pasar?" "Kanjeng Nabi panèka adulang orèng seppo buta, orèng Yahudi sè kafir panèka, neng pojo'anna pasar. Sampai beliau meninggal." "Oh, iyâ. Engko' lagghu entar ka pasar." Ampon, dâpa' ka pasar. Dimma orèng sè buta sèttonga? Akhirnya bâdâ neng pojo'an, entar Sayyidina Abu Bakar. Èdulang. Cè' rèng anu, orèng buta kan perasaannya peka. Jadi, ta' èparèngè ngolatè sareng Ghustè Allah, tapi punya perasaan yang tajam. "Nah, bâ'na sapa?" "Ma' ta' padâ bi' ri'-bâri'na." "Bâ'na sapa?" "Ghi sè adulang embiyan sèra." "Enjâ', sè adulang engko' ri'-bâri'na orèngnga open ka engko', on-laon." "Enjâ', bâ'na sapa?" Nya, torè, ngakan-ngakan, kan. Pas acarèta, "Bâ'na tao Muhammad," jâ. Pagghun peggel ka Nabi Muhammad. Padahal kan Nabi Muhammad ta' pernah la nyala ka orèng. Nah, polè dân kaulâ sareng panjhennengngan segghut la nyala'an ka orèng. Kanjeng Nabi mènè tekka' ta' la nyala'an ka orèng. Èkamoso bi' orèng-orèng yang tidak mendapatkan hidayah dari Allah. "Bâ'na tao Muhammad, Muhammad rowa tokang sèhèr, Muhammad rowa tokang anu, macem-macem." Ta' kellar Sayyidina Abu Bakar. Akhirnya terungkap kan ini. "Bâ'na tao sapa sè adulang ri'-bâri'na?" "Iyâ, engko' bânnè orèng sè adulang ri'-bâri'na. Sè adulang ri'-bâri'na rowa orèng sè èpèsoè bâ'na jârèya." "Sapa?" "Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Pas nangès orèng itu. Nangès. Menjadi sebabnya mendapatkan hidayah dan masuk Islam. Sanajjhân pon èsoè-soè Kanjeng Nabi pagghun open. Itulah akhlaknya beliau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hatinya tidak ada rasa dendam dan benci, yang di dalam hatinya ada, hanya ada rasa cinta, terutama ka ummatta, terutama ummatta sè akadhi panjhennengngan panèka. Ta' pernah ngolatè ka Kanjeng Nabi. Ta' pernah acabis ka Rasulullah. Ta' pernah asalaman ka Rasulullah. Bâ' pernah panjhennengngan acabis ka Rasulullah? Kan ta' pernah. Bâ' pernah panjhennengngan asalaman ka Rasulullah? Ta' pernah kan, ngghi? Ta' pernah. Bâ' pernah amèmpè Rasulullah? Ta' pernah, ngghi. Mon amèmpè Mak Lampir, segghut, man. Tapè panjhennengngan iman ka Rasulullah, man. Panjhennengngan iman, parcajâ ka Rasulullah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka ummat yang istimewa, ummat yang ditangisi, yang dirindukan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada suatu ummat paghi' samarèna engko', ta' jhâpo' ka engko', ta' pernah nangalè engko', ta' pernah asalaman bi' engko', ta' pernah apolong bi' engko'. Mon bâ'na kèna apolong bi' engko', dâremma sè ta' imana? Tapè ada tang ummat sè ta' pernah katemmo ka engko', sè ta' pernah amèmpè engko', ta' pernah katemmo. Tapè iman ka engko', Arowa yang dirindukan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjhennengngan sè bâdâ nèng ka'dinto adalah umat-umat yang dirindukan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ èkapolonga sareng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèng è sowarghâna Allah. Moghâ-moghâ. Hadirin sè sami-sami bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, memperingati haul panèka, tarètan, memperingati ulang tahun kematian panèka, tarètan, manfaatnya di antaranya kita tabarrukan, mendapatkan barokah dari orèng-orèng soleh yang dihaul. Sè nomor dua panèka, tarètan, sebagai peringatan ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan, jhâ' yèn bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka bhâkal matèya jhughân. Bhunten mè' bâdâ sè ka'dinto, Pak, sè ta' matèya ompama. Kan sadhâjâ, kan? Semua akan meninggal. Bân matè panèka, tarètan, tidak ada kaitannya dengan usia. Yâ, engko' ghi' ngodâ ta' kèra, bo. Nè PLTU dhimèn sabbis. Dâ-ngodâ kabbhi padâna bân-parabân cèng-lancèng. Sabbis sobung sakalè. Matè sadhâjâ. Sadhâjâ, Pak. Jadi, bulân ngodâ, cuman pelantaraannya panèka yang kadang kita tidak tahu kapan. Bânnè pon, yâ ta' kèra jhâ' palèng jâi sè matè kadâ'. Bâkal lagghu'na temmo siaran. Kompoy jhâ' sobung omor. Ghâgghâr di attas ghunong ca'na ghulu'an pa' sepèda. Sobung omor. Ada banyak, kan, penyebab yang menyebabkan kematian kita. Mangkana Allah adhâbu, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Katakan, wahai Muhammad, sesungguhnya kematian yang kalian lari dari kematian itu, fa innahu mulaqikum, maka kematian akan menjemput dan mengejar kalian. Tekan èghibâ ka Singapura, malaèkat bhâkal nabâng ka ka'dissa', Mas. Yâ, ta' kèra jhâ'. Palèng ta' Indonesia bhâi tabâng panjhennengngan. Copè' dhunnya panèka ka malaèkat, tarètan. Yâ, polana panjhennengngan, yâ, ta' kèra nabâng, mon dâ' enna' jhâ'. Tidak ada kaitannya dengan tua dan muda, sobung, tarètan. Bân sobung kaitanna bi' sakè'. Jhâ' engko' bân ghi' ta' sakè' jhâu berarti. Bhunten. Kadhâng sè songkan panèka taona entas lèncak, sè ras-bârâs kalakowanna pon siaran, pon. Kan bâdâ sè ka'dinto. Bâdâ nèng kasus di Situbondo panèka. Ngaterraghi binèna ka rumah sakit. Dâpa' ka rumah sakit, maso' ka ruangan ICU. Ko'-roko'an, ko'-roko'an, ngènom susu, ngènom kopi, tasernnak bân sè lakèna. Dhâddhi lantaran matèna, sè sakè' bârâs bân. Lah panèka tidak ada kaitannya. Bârâs bi' sakè' sobung. Kematian itu punya cara sendiri Allah. Mangkana atobhât panèka jangan ditunda. Jangan ditunda. Dhâddhi nafas ghân ta' abâli panèka pon sobung, tarètan. Pas ta' abâli polè, matè pon, tarètan. Ta' adâ' èntè' kalagghu'na, bhunten, yâ, dinah engko' ghi' atobhâdhâ lagghuna. Èngghi mon dâpa' kalagghu'na. Nah, polè ghi' atobhâdhâ samènggu aghi'. Samènggu aghi' engko' atobhâdhâ, engko' ambuwâ engko'. Mon dâpa' omorra panjhennengngan. Mon ta' ghân alèngka sè konè' pas anaza'. Ghi' sobung, tarètan. Ghân sobung, pon. Sobung. Gu, jhâ' ghellâ' ghi' aghâjâ', jân. Èngghi sè ka'dinto kematian memang seperti itu. Kematian memang seperti itu. "Innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Sesungguhnya kematian yang kalian lari dari kematian, maka kematian akan menjemput kalian. Manabi sadhâjâ panèka akan meninggal. Panèka biasa. Tapi ketika kita akan berhadapan dengan Allah, "Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah." Kemudian kita nèka dikembalikan kepada Allah, èpacabis ka Ghustè Allah. Sementara dân kaulâ sareng panjhennengngan berlumuran dosa. Lalu apa yang bisa kita katakan di hadapan Allah, man? Padahal dân kaulâ sareng panjhennengngan panèka èmanja odi' è dhunnya panèka. Kan panjhennengngan sareng dân kaulâ panèka diberi kesempatan sareng Ghustè Allah. Bahkan matabâr Ghustè Allah ka panjhennengngan, "Ya ibadi, kullukum tukhti'una bil laili wan nahar, fa ana aghfirudz dzunuba jami'an, fastaghfiruni aghfir lakum." Rasulullah matabâr, "Wahai tang kabulâ kabbhi, bâ'ân rèya bân malem bân arè aghâbây dhusa malolo, maju mènta sapora ka engko'." Èpatabâr, tarètan. Manossa padâ manossana, mon ngangghungi sala, tarètan, mantar èpatabâr. Mon parlo lèbât panèka. Mon parlo lèbât panèka, teppa' berpapasan, teppa' katemmo panèka nyèrang panèka. Tapè Ghustè Allah tanajân panjhennengngan sareng dân kaulâ, bânnè panjhennengngan malolo. Panjhennengngan sareng dân kaulâ tekkan pon tho-lotho dhusa. Ghi' èpatabâr sareng Ghustè Allah, "Fastaghfiruni." Mènta'a sapora bi' engko', mènta'a sapora bâ'ân ka engko'. "Aghfir lakum," bi' engko' èsapora, korang dâ' remma. Kan èmanja dân kaulâ sareng Ghustè Allah pon. Bâ'ân alako dhusana bânnya', dhusana bânnya' bâ'ân. Maju mènta sapora ka engko', mènta sapora. Pong-pong ghi' èberri' kasempatan bi' engko'. Bi' engko' èsapora. Bânnè bi' engko' èpenthong, abhunten. Bi' engko' èsapora, bâ'ân. Selagi nyawa belum nyampe di kerongkongan panèka, Allah akan menerima tobat dân kaulâ sareng panjhennengngan. "Fa innallaha yaghfiru dzunuba 'abdihi ma lam yugharghir." Allah bhâkal narèma tobatta panjhennengngan sebesar apapun dosa kalian. Allah akan menerima tobat dân kaulâ sareng panjhennengngan selagi dân kaulâ nyabâna belum nyampe di tenggorokan. Manabi pon dâpa' ka ghârungan, ngalerker pon ètotop tobat. Napa polè dâpa' ka kobhurân, tarètan. Sudah ditutup pintu tobat. Mangkana bâdâ dâlem Al-Qur'an panèka. Minta kembali kepada Allah. "Hatta idza jaa ahadahumul mautu, qala rabbirji'uni." Ketika orang datang kematian kepada orang, dâpa' ka kobhurân, ghu ma' ongghuwân sèksa kobhur bâdâ. Ma' ongghuwân cendela ka naraka tembus dâ' enna'. Ma' ongghuwân ongghu. Pas ngoca', "Qala rabbirji'uni." Dhu, Ghustè, pabâliyaghi polè abdhina Ghustè ka dhunnya, Ghustè. "La'alli a'malu shalihan fima taraktu." Dân kaulâ alakowa bhâghus, Ghustè. Ta' alakowa dhusa polè, bhunten. "La'alli a'malu shalihan fima taraktu." Kalakowan-kalakowan ibâdâ sè ètèngghâl sareng dân kaulâ èlakonana, Ghustè. Kadhi ponapa jawabnya Ghustè Allah? "Kalla, ta' bisa, jâ'. Ta' bisa. Innaha huwa kalimatun huwa qailuha." Ca'-oca' nga' jârèya, bhântang nga' jârèya, jârèya padâ, lambâ' nga' jârèya orèng. Ketika la èpenthongè bi' engko' buru ngoca' nga' jârèya. Nè dhunnya bâ'ân apa sè èlakonè? Bi' engko' la èberri' kasempatan, bâ'ân tekka' alako dhusa bi' engko' èpatabâr. "Ya ibadi kullukum tukhti'una bil laili wan nahar fa ana aghfirudz dzunuba jami'a." Tang kabulâ, maju. Bâ'ân rajâ dhusa, alako dhusa malolo bâ'ân sèyang malem. Maju mènta sapora ka engko'. "Fastaghfiruni," mènta sapora ka engko'. "Fa ana aghfirudz dzunuba jami'a." Engko' sè nyapora dhusana kabbhi. Kan pon èmanja. Dâpa' ka kobhurân buru kasta. Sobung pon pintu tobat sudah tertutup. "Innaha kalimatun huwa qailuha, wa min waraihim barzakhun ila yaumil qiyamah." Dan di depannya sudah tertutup dengan dinding-dinding sampai kiamat nanti. Maka dhâbuna Rasulullah, "Kafa bil mauti wa'izah." Cukuplah kematian itu menjadi peringatan kepada kita. Ta' osa paènga' orèng laèn ketika bâdâ tatangghâna, paènga' jhâ' dân kaulâ sareng panjhennengngan panèka matèya. Bân matè ta' nyambi sepeda motor, ta' nyambi mobil, bhunten, ta' nyambi tegghâl, ta' nyambi kopi, bhunten, tarètan. Apa yang dibawa? Kalakowan bhâghussa panjhennengngan, sholatta panjhennengngan, sodakona panjhennengngan, partolonganna panjhennengngan ka tatangghâna. Panèka. Ya, sè èghâbây sango paghi', sè abhârengngè bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan neng è kobhurân. Èngghi mon kalakowanna jhubâ', abhâreng jhughân. Abhâreng jhughân. Mon dhâddhi saksè, saksè kajhubâ'ânna panjhennengngan, naudzubillah. Ngèrèng Jadikan peringatan acara haul ka'dinto, jhâ' yèn bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka akan menyusul bhuju' sè bâdâ. Adhânte' giliran. Bisa lagghuna, bisa dumalem, bisa samènggu aghi', bisa kapan saja sesuai dengan kehendak Allah. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Bhâdhân kaulâ ta' bisa, ta' onèng carana asholat. Bânnya' ghuru ngajhi mangkèn. Ta' kèra ètolak panjhennengngan tekka' seppo, ajhâr polè. Mon pon ta' bisa apal, sè penting noro' bunte' panjhennengngan berjamaah. Ka orèng sè onèng la noro' bunte'. Allahu Akbar, noro'. Teppa'na sojud, noro' asojud pon. Mon pon seppo sè ngapallaghi, ya apallaghi, loppa polè, ya apallaghi loppa. Sè penting sholat pon. Noro' bunte'. Insyaallah, dhusa-dhusa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan èsapora sareng Allah. Sanajjhân pon seppo sè atobhât, Allah ta' notop tobhât polana seppo, bhunten. Selagi nyabâ ghi' ta' dâpa' ka gherrungan, ètarèma tobhâddhâ panjhennengngan sareng Ghustè Allah. Sebesar apapun dosa panjhennengngan sareng dhân kaulâ, bhâkal ètarèma tobhâddhâ, kor kenceng atobhât panjhennengngan. Jadi, moga-moga kita di dalam memperingati haulnya para almarhumat, para almarhumin, Kiai Khalil bin Abdul Latif, Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Abdurrahman Wahid, Bhuju' Sulaiman, Bhuju' Melati, Korong. Moga-moga dhân kaulâ sareng panjhennengngan selalu mendapatkan pengampunan dari Allah dan mendapatkan barokah dari Allah lewat bhuju'-bhuju' sè bâdâ. Saèngghâ ponapa sè dhâddhi hajhâddhâ para ajunan sadhâjâ è malem samangkèn, moga-moga sadhâjâ èkabhullaghi sareng Allah panèka. Baik urusan dunia atau urusan akhirat, moga-moga sadhâjâ èkabhullaghi sareng Allah. Sè songkan, moga-moga èpasaya sareng Allah. Sè malarat nyarè rejekkè, moga-moga èpaghâmpanga rejekkèna sareng Allah. Sè ngaghungè masalah, moga-moga diberikan jalan keluar yang terbaik di dalam setiap masalah sareng Allah. Bân jhughânan sè ngaghungè usaha, sè atanè, sè adhâghâng, bu'-obu'na panjhennengngan sadhâjâ, moga-moga èparèngè bârâs salamet bân èpabaroka'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ panjhennengngan panèka bukan hanya cukup untuk biaya keluarga, tapi bisa ka Mekkah Madinah, baik itu lewat haji atau umroh panèka. Bân jhughânan panjhennengngan, pottra-pottrè panjhennengngan sè bâjâna akaluwarga manabi lakè', moga-moga ollèya jhudhu sè shalehah panèka, sè ngontongngaghi dhunnya akhèrat panèka. Manabi binè', moga-moga dhuliyâ ollè jhudhu sè shaleh, sè ngontongngaghi dhunnya akhèrat panèka. Bisa ngèrèng lalampana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân jhughânan ngèrèng kita du'aaghi bhângsa bân naghârâ kita Indonesia. Moga-moga èparèngana aman, ca'èpon ghellâ' Pak Kepala Desa atau Sekretaris Desa. Moga-moga èparèngana aman, sabâb manabi naghârâ ta' aman, dhân kaulâ ta' bisa ibadah dengan tenang. Panèka kaitanna dengan kita. Mon naghârâ panèka kaco, panèka tarètan, ta' bisa sholat Jumat panèka. Perrang sè bâdâ akadhi nèng è Palestina, akadhi nèng Afghanistan, na'-kana' kènè' akadhi ka'dinto bânnè ngajhi, negghu' sanjhâta. Ta' sempat sè asakola'a, ta' sempat sè mondhughâ nèng è Sabdarian adâ', ta' sempat. Aperrang malolo. Alhamdulillah, Indonesia panèka èpaaman sareng Ghustè Allah. Moga-moga terrosa. Moga-moga terrosa èpaaman sareng Allah. Dhâddhi naghârâ yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin para undangan, saka'dinto sè bisa èpadâpa' sareng abdhina. Atas sadhâjâ kacangkolangan pamator nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan. Semoga apa yang telah disampaikan menjadi tambahan ilmu yang barokah, sehingga bertambah mahabbah kita kepada Allah dan Rasul-Nya, kepada para pembabat, Bhuju' Sulaiman khususnya, Bhuju' Melati Kurung, dan leluhur kita semua.